Bhog caralum galore na caharach, orasán or. Is leach gach fhuinneoige tá cach color. Táid braca le cairn chacha le bulla brain. Is dúsíonn si a braca gach léin ní le dúthracht, ach go dúach. Ag na Frankig le scíán, flip-flop, coo. Ach nach iad an díal trua. Lei mé faoin domestic pigeon. Póratha, ceansaithe, is ciúnatha a gcuine. Nís siar ná ein eile. Color, I dab lady na maspatáime, granta, in iriglyfi na giptoch, taghairt déanta, mar fatí leis na cianta, is siad a go bagdíon le postas a cheachata leis na mílta blian. Godánig an telegram, an telephone, an tidirlín. Is inis, cíimid iad, gan chóram, díomhhaoin. Well, níor lei mé sin. Ní léim mór an. Cam na huaireanta a chléig a féchint íseán, déanta ag stranchéirí a bhuineamach cáil as tóramí daine ar rinne a cháda. Sus bith ón siar chréibh scuile, scape síalta. Síalta as a bhás an crín thuas an seo. Crín a bhíns falsa gan phréamhacha. Is lína ní fada gur líon bhar a bats na daoine déana. AI, seach is fear aig. Jaslan bheith cho furifa céanna. Tordoing inniu niv le húl an bhisín. Mil ar misnach feide is féin bhuinín le riamhchaint riachtanach gan bhun ná bór. Tagartí a bhíon feid 3 lá gran óir. Slugamid siar an seacharán in ar gcuirde. Is cé ag léithas an pert. An té a iachas an pibre. Ís na fásnéise, na ráméise, na féin spéise. Fásnéis, gachad bio ach gan éon tiiscint puin. Ima fóca tá an ilaní ar dawan in ein tías, an tólas ag an gáhan, mo chligin in ag ligín, gwís ag na dríthe gan faca bhreaca sias. Is de gach solas glas go fíorúil bio. A bhód tá zombie fi smacht ag a bhón. So airigas a déir tú, bheic sé le a las, scris do chud cúntas, té amach, touch some grass. Is be jaslum lú ach an digging fós ar ré. Is mar a méin gníomhach, an digach chéine mé. Cahan fervór a gcuine fervór an lei lína. Chomhaimseartha is trochtaí, fógraí, think pieces, faoin idirlín, the here is sníomh I bhaine fi. Leabhar, nuachtán, telefís, níor tharla sé, mar a bhfuil sé lína. Is dá léimhing, dá séinhing an chorus mór grí. Cábhéting dul. An bhfuil éon slí nach néon fi díam éon cur. Agódí, san bhínathe ag an rud dá niúl tím. Iníon na féine, mise ó sin. Leach na fhuinneoige, I mo cholóir, díomhhaoin. San ord nua seo an gceadítar neamhhím.